semuanya, jadi hari ini aku mau jelasin bikin roti berbentuk burung hantu. Sebelum itu kalian sudah harus cuci tangan. Dan ini ada alat bahannya, ada meses, terserah mau warna apa aja. Ada 2 buah roti, piring yang agak luas dan datar, ada buben, ada gunting, ada 2 sendok, dan ada tutup. Bisa pakai tutup apa aja ya, gelas juga bisa. Jadi langkah pertama, kita oleskan dulu bluebandnya di roti yang pertama. Jadi roti yang masih utuhnya kita simpan dulu. Jadi kita oleskan dulu. Olesinnya boleh pakai pisau juga ya. Setelah rata, ini udah rata ya. Setelah rata, roti yang ini kita pindahkan dulu di satu tempat, dan roti yang masih utuh kita simpan di sini, lalu kita cetak ya dengan pencetaknya. Terserah mau cetak pakai yang mana aja, terus kita cetak. Lihat dulu ukurannya, kalian mau di mana, mau di hadap mana, terserah. Oke, kalau sudah pas kalian tekan, terus kalian balik. Kalau belum nembus begini, kalian tekan-tekan pinggirnya sampai dia kelihatan. Tekan yang bagian sininya. Kita gunting berbentuk bulat ya. Guntingnya terserah mau bulat besar atau bulat kecil. Sedang juga boleh. Kalau sedang seperti saya. Pokoknya sampai ya warna coklatnya ini itu kayak kepotong. Nampakannya seperti ini. Lalu kita ambil mesesnya. Kita buka dulu mesesnya. Terus kita tuang ke tengah yang sudah dikasih blueband ya. Dan tuangnya perlahan saja. Bagi yang suka meses boleh banyak. Oke, kalau sudah seperti ini, roti yang bulat ini jangan kita makan dulu, kita mau cetak. Jadi cara mencetaknya, kita ambil setengah dari sini, kita tusuk menjadi 4 bagian. 2 untuk kuping, 2-nya lagi untuk tangan. Oke, kalau sudah seperti ini kita bentuk lagi. Sudah 4, 1, 2, 3, 4. Kalau sudah ininya, kalau sudah seperti ini kita bentuk lagi. Sudah 4, 1, 2, 3, 4. Nah, selanjutnya salah satu ini kita celupkan ke blueband, dikit aja, jangan banyak-banyak. Kalau sudah, kita tempelkan ke dalam roti sini. Ini menjadi telinganya ya. Seperti ini. Kalau sudah, kita ambil satunya lagi, kita celupkan lagi. Kalau sudah, kita balikin lagi ke telinganya. Biar dia ada 2, jangan ada 1. Ntar jomblo ya. Kalau sudah, kita ambil satu yang lebih gede tangannya. Terus kita celupkan begini. Ada lebih banyak ya. Terus kita tempelkan seperti ini. Bingung aku. Kalau sudah, kita celupkan lagi yang ini ke blueband. Kalau sudah, kita tempel di sini. Oke, kalau kalian mau memakai roti tawar lagi untuk bulatan matanya nggak apa-apa. Kalau yang mau pakai keju nggak apa-apa. Terus kita butuh cetakan bulat. Boleh bulat kecil, boleh bulat gede. Yang penting untuk matanya. Oke, kalau sudah, kita cetak. Kalau sudah, kita simpan matanya. Kita bikin lagi. Gedean juga nggak apa-apa. Oke, ini sudah, kita simpan di sebelahnya. Sudah, kita kasih sedikit hiasan. Sudah, kita hiaskan lagi.
terserah ya, boleh pakai apa aja, boleh pakai kayak makanan apa gitu. Kalau sudah, kita oleskan dulu bandnya di samping. Sudah selesai burung hantunya. Boleh dikasih kaki, boleh juga enggak. Ini deh sudah jadi. Bye.